I am better off on my own. Come on. Come on. Come on. My feelings for fun. I've got nothing to do with a side now. Would take on. tobwate kerengo taligereti bono iga arigeti in the next coming kaye kenyore kengo kego chakoba kero kenda bantu bano bate banga abasaba basuri siasa no kuyakire kuko banyoro chibensa at least never breaking on your side buno musai does it work like that ya ntete gukana manganayo umusayo iga abwate kerenga kyo konye kenyoro endoligeria abasaya bange batenenire yes nabango example asengoro inka musana arali ku Jared Mumanyi yes anyimu ere nywa before tara kulikikero yeke konyoro chakiro kolegasi okay kobekera bana boda boda bamuraba mwawe binte bibyo eshade ase bakuyika chipigipige customer yige kororo mumino ligwe chirembura kego tuige kororo igaba saba aya baigana abantu abwate vision abasaba bwate vision yoko konye kenyoro ase bakoru ne society ngangi barakore kabisa anyway ekatupure bone gabusi una maberanga ndakutira ariko gati abasaba iga okonyora no muri mulengo wa mbere ga next campaign yateka kanirenga kero kinda bagambye bagusabara yabo bakurikibiro nkira nere bagutumeka abasaya abasaye kobwati mno kwebeka yes okwebeka bobe kogera abasaya bange konyora babegete amabosio okoligerie myaka gwatene tameiga is a short term yes money is not what we are looking in politics tibesa talichiro itotaketa siasa yes nenda kero gutume kubobe etoko kemyali tangani wali baba na siasa wali bwati embueyu embuini nembebu kabisa oisokoligia se mna tolichi campaign ichiga abako romonto gutumeka abasayibuya no monto gutumeka abasayibobe oisokoli ko nyaba abantu abako boli bo governor obo women rep obo senator ekero gutara nabasayi kwa baro kimna ba okoli mtu byabo okunoko ba igekabuya lakini lioko batumeka bakore babe muna security yago marako bakogoika kwa banyo bobesoboke baso nyomba tomaiti kumayana kimambiende bago chakoba chikure chingwera chire mbali go chago kolenda nainde na kibono bago chago koba after chikurechi after date 9 August nginto kibago chakori lakini oyo gotara na barabu anaro in most cases abantu na ale bagotara na Professor Sam gotara na basai sana na Senator Evans Nyakundi aba bande bakuyika basaye una security yeah ntagete tanganya basai bamanye ebako mbali bakubuko una security at the end of the day uri wale tarageli gatono kabisa mbale bagutume for artificial benefits yeah bamanye ngakikitoko na gotara no murayo ginto enkyo konya kosoma kurumura yoyo ngia konya kokotebi konya kolan bono ungaye ne mona basai bagutume uno kuriri usiga bagutume for security purpose kuzimbare bakugenke ngoteba okogera na amesun sama fake examples abago batumeka buya na bali bago batumeka bobe ngoteba mara ange bago tumeka bobe but in few cases ebago tumeka buya nkoige kutore buya ntu na basai tote bwencherane are yiga wesiko nyone kiamankuru turo chinto bwata basai kuru every county ige koroki epati yiga ne toikekete buya mna basai ngende ne bwate vision ya basai ase myake gocha bali koligeli election ichige myake gocha na kitoire responsibility enene yogocha na kikiagera mpaka nanyo rugoche studio kugera na bwate gas nenge kokora ye party ekero tukoligeli aje ni gotenere teke amekiga kurwa se constituency ya sene ntenete kisi counting kabisa buchinsa iga emeri ibuna yabono rurego rali kiongozi bochia emeri abantu pale kabaro kire constituency mo bwatu musage to represent abasa ekere constituency to bwatu musage to represent abasa how annually do you meet to discuss history abasa na ndene ko went to bwatu enga kimne ya siasa kele constituency to bwatu musai na inde bono ige buyantu kere ward into bwatu musai we party yeah enda marange na bakonyora basaya baige bali 25 years old emyaka ngo variele because we came myaka ko 18 a constitution ego provide mo size from 18 to 35 abasa balbone ke katukulinga busiba gutena krokende igoro ya political parties yeah boni gore DAP Kenya yes tubwatu yondole UDA tubwatu musondola Azimio tubwatu yondole UPA konyora ngaba ngwana aba at the end of the day ebakurwa ebagoitana igoro ya political parties go sebia abasa ibuna bambo sele kumugo cha mwa basi ngino muri kiame kikindi ya kurumina
Ikintu ate abasaba ikanto manyane nechindu chaito na ba upa abe UDA Yes. abe Ford Kenya abe ANC Yes. abe TSP abe usawa kwa wote aba nechindu chaito Yes. siasa ikamna nto basaye etokonyera mno mupira okonyora onde na ali Man City oyonde na ali Chelsea oyonde na role Liverpool Yes. wone tokonya mno mupira litoko ikaransanse na toko discuss na ke timu yenye inumuro moche mwete boli munyore kero geke boli ekintu tokukira aba batengero ki baro bagukira tote ti ontokoromoki ikobono ya tigamna nto basaye tokere boigo mno mupira ngotore zorama twalgerie timu eliende mneko kongontu na siasa tigatonyire boigo twakore gasi ito tokobu twateboke tokobua na boto celebrate lakini abantu mbatume kubobe Abantu batumukube. na ende mbanyire bobe kogero bogi mamboro after August date 9 Obogi mambo lebosio. oyu neibe yago yu moko na mwachi gotori chae komo no more nere igo siasa etiba baka Asante sana mwacho mutega ni meki 794.1 ngekane empowerment ndizo kuone raba saena kuone lisesa ya busim voni ngeka tukuli ngaba sabanga masuri ni politics voni ngeka tukuli ngaba sabanga bangere gutume ko bobe okonyora ngo monta gwa kanu musayo yo ochugoito montonde usochikore ntibura buru ase orobongoronde mungwana naro baturi swali sema yene ya Facebook kwa kwerukanya kie ya Dominic agote bakuro kiburunga nkubori ngankige ko garaga igatabaka ntubwate mu representative kuri sema ya tabaka nande mbararo gasi yaba representative ase wodi ne ya tabaka nade igabo ekiamagere kieke ekiameke kiago Yes. represent DFP aboringa korwa SMA ya kiburunga hatujaona area ya tabaka kiburunga hatuna representative na hatujaona kazi yao ama wakihamasisha vijana ya ingaki ya siasa kuhamasisha ye party ase vijana ratena abantu bali for the willing Yes. ntobwata aspirants ntobwata youth leaders be party abune tofauti sana na aspirants ntobabeka kikolikemo Yes. na kuhamasisha the youths as a party Yes. ntobwate procedure iyo takere kwa tuso Stephans because ntogo ikaransi musai kuruma mpaka marogoba umusayo minto asoke busa tia nako babo ikoga butabaka I'm sorry to say but intoche totare Mucho motare. bono mna abekire yuntoche totare but intobwate representative kurororo igoni elia taranyaro resources chiko kora manganayo but as a young party we will ensure to awaikereire Okay. that's what I can promise. Ekazogori unabono nanu musomo kore ande no representative ore na yabono ore leader yabo. Orochenga mbuya kikiame kigakirane to cha sawa sawa musigose after the election. Benefit kia basaibarayo. Gentunda atebe getangani ekiame kia no ligeri ni Kenya gose in East Africa kwanza tobeke South Sahara of Africa this is the fastest growing party ekere kiama kego twara banta bange nende kego kina bwango ngibwate vision abantu abange bakolile vision ye party bamanya bo join ye party yoyo as a party in the next after 2022 tocha kwa beki ama getekenene sana iga abantu bali bakonya babwata wasiwasi ne party yito ya DAP nye bako yoruke party yogoyo tuna abantu tubwate vision ya basai kogela is life after 2022 Yes. and we want to make it more than a party as abantu to kwamasisha we empower the youths we empower the women mpaka bagaka twakole empowerment ya bagaka tali bagaka once wale same level and that's a party isokoli nyo n'abantu ebegete Kisii County n'abantu abasomo n'abantu bamagendero na tuchakera kurugorele line up ito igabana ya Professor Sam Ngeri Bali basomete bako nyanya saba tarasoma. Eboni ga abuna yeke kulunga abuna yumusai. Umaita bono kukwani raba sema wote beta at large. Have you ever benefited kuruasi enchirejiga ya kisiasa? ya kisiasa na benefit limite vinge Yes. first na bele ginkolan mata bantu bago chabiba bate benefit n'echipesa benefit itali chipesa chuka benefit is learning gaining knowledge kurwa sabantu aba Knowledge ke kwa jori boni gora sange no musawo tekere. knowledge nda sange no musayo tegerete bono iga Ehe. igentunda abase komo tevi ikelina asomere kurwa sabantu aba iga abantu aba bonse pimba iwana ine tiancha kelense moyo morembe abantu aba bonse pimba iwana ine
egenteke nengaki aba bose barege siasa mbaigwanaine yes nayo wangito yomino nayo ngitoyo igomine umusotegera tugutenga abata barege siasa bonse pe mbaigwanaine lakini ntoba sani tutogekana into tuangaine into abanyane yeah egento gya kabere egento kende abantu abe they are good managers yes yeah ekero ke asinga kiye yange na abere na barabu nanyole kinko soma muna bako manage ibintu byabo abange babo ase timu ya DAP yengobera n'abantu bo bwa vision y'abantu ekiye konsomi mna njomo sae ebintu binde tiganda abikira magoro make does it mean ababande mwino obigambo bwa vision y'abasa wante bia sabanta abandi na barabu yes yeah abana kero kuli nyone professor kero kutala ne professor you feel that asama tukaya cha mambiene na no be professor no so mo be professor bone kero ngutara na barabu ngoteba na njindika anko soma mbe professor na njenkolera abantu bamintegas they are good managers yeah na njaba sa baminto mnango bero no muga ko egambu yako biki mtu biaye na njina kingo korambe kawa sa baminto na baruba bebuya mbaye mpawe batebi kina tikatokole BCD ko sena kimo tusange vrenge na kibaraba roche na njemba this the side of the story ndoche no chane senator ne remna ne accountant ale yes ikose management yichi besa nabango tena ki senator Evans Nyakundi nako ne bangete bya nje na te yabasa tikatwe bange mna nyalebe kwa encho monyene na gain the knowledge yukwe banga buya obone ke tukulenga kusi de banta bange kruto kunyora twitch kambe chikende tukusibali ngade samagrere yake siasa ibiti au okunyora intekene bako yakira neko batibaye banga basaba eko ke bako yakira basaba na bako bakiriko obone ga rules kimwa setrikando kero kende umuntu ubone bira tukango musaye mo gukora ne campaign umaite umuntu umbale bako gukigali gorobati yeah how do you rules kimwa setrikando kwene kingaba saba boss pine tokanga bono ababakuru bya mebibinde umuntu tara benefit kose montare ko campaign ndetere tikura ino moedre moida how will you share the agendas you get to go in groups because to chapa sana abange tole but when we have a chain of command kururompa kanse it becomes easier to identify keromo sai aba sabango chakobeka na toramo nyabona tolenga kia kisiasa tolike lingo nyumba ki yabekiro monto gali nyole neti nyumba ya professor nyumba ya machogu nyumba ya recho asabanta bantu mwairire keroge ke bona basaya na intuntu abwato kogerekero no ligeli onkwaye kera sweto bisi na lete tabasaya ko rutimu echichinde yes akababeka service akaba recognize but this time round ego chikobe chenchie etofauti abasaya wikabache baba bange akogere county abantu abano baligerere abasaya babo television basomire gokora bare research yabo igomba manyete muna chinse chinde chikiendrete amangana technology ya na needs yabo kogera needs chimo data mna tata ekera lengo mosae ne tofauti na needs chetu mna tole bono iga kabisa ebintu bya change ngaki yabo kwanza kwa soasi ase yale ngeke tiro ntwe ngaki ye itonto manyeta se togo chike ntu tutake tobo kimo no liele bagote abasai bara to inka essence ya sports ntutake ti sports yoka nyone education to the change kerko keltu ngeko ikaransera keli bench eli haya etutake tekere kintu ke change that's why basaya baiga batakele ko ba included in every aspect ndo bata jiforum wa sokomera na mosayo DAP yani mosayo UDA Jubilee NAC Wiper bonsi tuwasanga ibirengera lyamo na ndo isukoli kile ward ne bwata basaya bobasimba bwate bobasi forum ya student leaders was a students association koko ndabo machoge the famous one ogende bonchari mbabwate ekora uno mache koko genda kitutu masaba mbabwate yani nyari bali masaba kitutu chache south mbabwate kitutu chache north mbabwate so ono meters a forum ya na ndemba manya ine ya igonkumira na bale nkubeka bale birengero byabasayibosyo na magani abo bosyo keregento abasembere kero kende babwate metuye mu batari koyibwa nchira kitura tumike kwene kingaba saba mbali butume kubobera abatabera ba siasa mosayi gente getangani ndamotei mosayi tigebeke buya yes otara mnyokera tari gento kende gionsi okogwa sia sani ukuri ama uganaro enyamanero supunero ororo echinye nyinchiro ogo chorangi ukuri litangani kurwe sani ye
na mauka yote tokori amauka oli maino tene tokoro simana lakini uli nyameye na boko yetakuna but tali bwango oko ali chinyinyo kori omere bwango it's okay oko ali nyamoko li otakune ngora no mosongo tegere kokolgero chimambi well and good igoko koja kutume kubobe na ye mno ebogoleti otarachemesa boli yonje nago chakire ko support ingikera se table yabasai ingigo chikonganje mnasa ni individual ingigo chikwabuna abasai aba and the first ekero kwebeka ibeko ogotigusko ogotume kugwati gwisiko but ekero gocha nabasai korumaega ogotebanche abasai mbwate naba this is what you have decided ekena kigo chikotoa oko tegerero so meaning ninga basemba buli batu ari byombe bebe kama ngetwara pressure yo go face umuntu kurye kerogo than umuntu agendere bye ogocha mna abantu abange mwacha mune team nendekera abantu monya motete go benefit as a team mosongo na rotate if you want to work faster walk alone but if you want to go far taranego kero kenda abantu mbara bakuri biro go batiko chabate kera baseka bakwa mwa face mwa mote biri magenda yeno but taliko bategerera oyo gotigana nere nendege ntunte tete gote yaba sainga kie echichi forum echigachire kere constituency kere ward langeli all these aspirants babekense tegerera agenda babwate kwanza mbale batamaitike songo igasi yabone chibesa bakonya ko batukutera litukeli mate inu apakolera mache but moko tegera tabwati agenda ya ino oyumo tukute isiko taliko chako bakonya taliko chako bategerera iko chi forum echikebe machoge ebene yabo basi ebene yabo nchari rangeli all these aspirants chakera aba MP baikaransinse mubategerere toche MCS bategerere moko igesongo nkerere samao oyinyo na machika go chigetiwe county iga agocha kolenda aba mama bayibaminto bakole biashara koni chinyenyi koni chianga se county abuna bagocha gwetia machiko bagocha ko bachanda kokera mama itike songo bagocha gweti abo abeke isiko but koko igunale buya na abwata at least ekuluyo kokonye community mweti semne governor iga togocha kobekerane e forum yabasaiboka turangali all this governor gubernatorial aspirants toba ikaransi nte tutegere birengo byabo same case na women rep toliko chikobatiga magega na ba senator toliko chikobatiga magega ikontum na into basa intu bangete ngonya kwebeka torama muna togocha kobarangeri totegerere vision kibabwate yabasai right simoto to joint interaction once kiro mudaro cha agenda chia from there on ndimo sago deciding na run hapa maana kwa ama anaenda huko buja sana mwacho mwategereria nimeyeka yo musikisi FM 94.1 musomo tunaruza kroni gaiga era tokona kwa story no sound no mutimu zaidi oyuboni go chiregega kone rabasa kidogo ngake ya siasa toitana tukugente kana tebangiringa ki abara yabambanje kabisa nini mugwita ni ground gaiga mbakwate chi agenda mbali mbakwate chi role mbali boni gaba tabangi bakungenda basayenga ginkoira ninyore ni ginkoira nitakupatia job opportunity chiga sitia bolire nakimochi kwani kianga abasaba bana ba benefit takongaina negasi igasi niyo monto yomo nonya kugoja konye kenyoro otarata kokonye kenyoro ekyo igetirongero ere mubuli project kikubwate gocha ko create jobs more jobs sasa basaya gocha kwa basaya bangi gasi bono montara chate ben kocha korosia nyagitari abantu balinge gocha kolika tuchake neli tukolirie kwa gacho mumroli olenkali utaranyora barua buya gocha ranya kusukume gasi efundi nerere nkali maite gasi engineer nera ali asomera to engineer maite gasi ori kira bantaba nyagitari ye kwa gachu kenyorongo tebana kitweba na abantu nya batatu banaiga bagotokola usafi bali bagocha kolikupa mantia usafi munyagitari onde mubwatanya gaiga obekororo nende yalika abantu banda banyagitari na bacha kurukurusiko abu bado okonyira se kenyoroke libaru ne baru turkana okonyiro mo Kenya mino mwachiri go interact ochiri sangana inu chisemi asaba mina abanya oli ko likwapo ekilina na bego soma guru munyagitari nyoru turkana igo tutege to monto gocha ko wanchita abantu bonse endo monto kola magendro kumanyo monto gwata magendro no koligeli inte previous ya salenge ngasikia kolete na kia konyeta abantu abonse uyekiguma mwacho mutegeno gwete igente kena manyanga ki agenda neri tonga inunge gasi nero gasi tiana gotokoro ngige go create gas right uyekiguma advice ura tole no cha sama sama mutegeno tibro ni biga
kero to kurabika kana to kwa iro speaker ni na imusa advice ndarwa sabasa tiga twetome kende gionsi kelitogokora tiga twetome ne chinguru chizo chonsi yes toma itima mbingi kere etume kere asekelio konyara nje na bonguru story ya nensi nini yes a brief story ni anchire asante inche ngakiyaga 2020 ngakiya covid ekero yachete yes na ingo kwa driving but igacha bakasika chi school tingita netiko kora ende classes chiana gochiko chakachi alingo online ekoro kwa driving zi covid igacha igabidi kwa beke kana akogana na inge long holiday I'm also a student na inge long holiday kata long holiday tiana kora driving covid igacha uru wakasi kona Friday Monday tinje ti class ya driving nkabera ngakingo nyakwebanga mnango cha attend online classes the process ngateba ebiashara mbire chimboli njira chikale kwa niguchipu asekete na nkaka ikeba go chabati oni chibesa chinyinge na kingo kora ya kogera mu anti ane na o chetene mboli akajiwa agatebe yo aje kora 4000 yes koru ratanga gateba okay 4000 kwa aje kora gamte injentigere mboli etina abwate besa koko ikabaite time ko ikaratanga na gotomere chibesa chiago agante nabo gusaba tato minonga mte haya inche na gusaba ay baite time ko ikari ko tomerande chibesa chiago chimbori akile kurantigire mboli bati kurantigire mboli na mo sabe no ancho ntigire kwanza mboli akantigira yes bataje mentete na 200 ko gera na nko chiko dirende chibesa chia which is good aje mentete na 200 ke kore ujigure chia na tene ne chibesa chia ko ngo tene ninde biashara bia ya igono endeke toko soma goro ase akantumna ka aspect yako komenta 200 ase biashara ne bano moiri kora menta ka discount ka sinini aka interest kai goro ga chiko ko benefit ngachiko benefit oka ni biashara mole tali boiri mole taliwo sani mole ni biashara mole ni biashara ekeranga nkaoni mboli yo yunga ndanga nka ligio monto na manyete bwe buchari ngamte mboli ne rali mbwate batingo yoni na 55 gante yago chesa bano kayemboli yin renda yerora kamte nabo kwenda ngonyerore gante nyimo irere ngamte inde ora nyengalende nka stand ground gana ngamte ugo chankonyerore agatomo monta kayora agatemboli nengiera agante vitali ko nga 55 ako nga 54 5400 kamte itsoke nyemboli but no ready ngo supply chinde gante yes ekerona achire motebi ngatomera anti ane chibesa ngamute ninyore chimboli chinde bunicho akantebi na gyocha konyora chibesa ngate anima eta mnango nyora chibesa ngagenda nga sosi chibesa kurwa somo iboli tange tichonse okata abwate na ine ngopima alenge muiboli tali kwa besa yo ikago pima ale chibesa chora chikoli oigara ngo mwana bese namwa na korere ke tukire borongi kabisa ngo mwaji ko kono ko kiali na bana bana kabisa ngachaka ngachiri angete chinge nkatuma kamutasi chimboli chiriyo chakoleta ndetera chimboli isano akandetera chimboli isano nona achakerete stock yana kingo kore biashara lilie siku jigo chako libia bwatire kati na nyolza chibucha ringo supply isato yes maambia yame kura chimboli bere yende ire yemo ko chimboli chia gasokire ko rungani nyakira litukeke mambe yes chiagenda se buchari tini kuera chiron chikoni nkoende chiro chikogole mboli ekaro yelire stock ngoja ko supply abantaba kwere ni bwa supply la watu bachikogora kuri nyama kiko cha koera na nyolete deal ya Serengeti lakini it was 1 week tu ngigoli school tinenge kogendera na ko supply chimboli amasomo ngojale mapema masomo iko mwetu kura litangani maoje mtevinde yes some things should come fast igotoka na biashara utika masomo nyago koli kichibesa yes kura gain knowledge omagoja koira na manga igase watirete biashara mbili gotama biashara bigwa kolete benefit ene ndio yako tene lili benefit ene nengo tebana experience yes in everything ekona alenge chiro na somete yes banta bange bengo ne kijana moke sana wataka gukuriana ebolo uraba saba kunga inuse umuntu akori ngai no moke uliana ni gokaroche na ende go sigwa kwa moyo watigana kabisa tingwe timoyo na gachire chiro na bageni mboli nkwenda bogera nacho ko bageni mboli kwa tunaka kulira gusi bogere kianja ekero chieli na chaganya tenge kokora chimboli
what you supply paka omonto oria oranchitemera gochinga oikatwa bagenere naende nomogakombwete goika obeka amasikani bosio nomogakombwete emiaka goika obeka amasikani bosio yes naende ne edecision yago komoteke naki ngokora eke tinkonyara obokora ase biashara mbotakeiri naende ike ase obogima general bokora mbotakeiri komoteke ngokora ndeke tindi gokora gose eke tiga kiganya chingaki egete I will do it but not now mambi ndakore gose rituko ringa ikabona basembali bakorera ngakero kino munga chimbuli nabagaka bakone ayengo ni chimbuli chikakwe benefit yeah chikakokonye ni bokukure ne skule kwale ngomonda naira net school nakola shopping ya nyomba iyuntengo cha watayo maiboli ngolere gento gete yes yeah nalio mwana kwa bia zaidi mwanjo motigere liga ni mejenka yo musie mu rubu busika yo musai eto regal finishing line chita kwa dini sana chioka elinde gega tukore ngambo yeli tuko ya bene gega na Joshua musomo timu sana no mo youth leader wiki mekigane gia DAP kurose county ine ya Kisi enkima igon Kisi kwero kunga Kisi na nyamira no hata jete na ruboni kuko kwane rabasa elindo basembege go mugure mwaje gutume kugobera abantu bego basiasa batabe baje musayitika kubwa gukora gasi ende yose kazi ni kazi bora nini kibese cyo gukora ki kigocha ukikatubwa kitekanye sana gaiga elinde tukuru mu rubwe bwese ke yumusayi nasiga biyezo ya Kisi youth politics each and every Monday tuchura abasayima baba advice ntagete nchikore ndabasayima bagonyera abasaba bariska kabisa some days umusayi naro akomoro no musayi okoba oyago kambere mu MCO no kambere mu MCO akakorera kumukora na kikiagara tenga tikankoligi ochega iko kwa ne live chitagi kuzobata kaigani sana cyo ngana yawe omwe ora twali merigi itangani tiganda rupola ase family aso gosiria omwana obo ande ando kende na balenge ise muntu igo na rulengora yane n'abasayi bonse pe badie pe rulengora yabo anda sige gekorekyo litangani tuage chikumono sana toigure bobe kugera ntum n'abasayi olio itete noyo na intu bande nyonto okolete kende ntu abarigereri tukubekwe gonde yonse twabekure gonde yonse yes lakini litangani pe ntoge chiri ntoko ogeti negetende kyo nende ntoipetibuya ona somo asaba saye banda abategera ko reke kya korekanire tokwera namaega tokuriye mna tocha konyo musayo yonde nabasaye bande babwate mbwa mune yugo se bari ganeti go twale mbavuga ati lakini baganeti go twale mbwa mune yu asigenje bese nabe mkungaina ya ebesa nabe kungaina kogera nabote kola ito monto ito ko ebesa gete kogera nero tosinyete yes ige bintu binene ngo batebi tiga tuchirama magoro make otara kole gente kyo rengereria kolengererie kwera never 5 minutes okogera ngo take your time ya otara kola gento kende gionse kabisa kora rengeria umusayo yomino otara chikorigire tekero wakolere gente kyo kora rengereria endo tara boli getambukero kora kelia naki is it worth it ngisa ine chinsa chiago osengisa ine gakore gyote tokokora kurwabu nalio konyara komanye gento utakere kokora ebintu bide naboko tena ki ndagenda kali asinenge gente kendage kora benefit kikebwate osafta nage kolingi ngo chiko benefit kende ngeyo ugotiga na kwagenda but iriyo che benefit ne rororo gekore but goito yo mino nyore ne lichiko kwa bunire litangani togerobo gimano bwa serikali bogima mbwanya kwa bwa muntu na kia serikali yetu lenderete ekwani shua no ne bana kwebuguli kitambo kero kia gayo monyene ko kwerusio bomoyo koikigu kot yes ande gento kende gya kabere bogimo bo etomenyete asama abera nyasaye yes iko kia gwanjire tukaba moyo na aya nchiro yo mino to buguli kitambo kera soyo asoyo mino asante sana bali babiri batatu kubwa tukiria makwani gaiga imejenga yumusito gukorarire we have 1 minute remaining batu kiwa yuko kwani gondeli yabo yonsiga nandi bugurikari osubiri na professor Mutinga tumuganyite ma acharu sera chia live bono next day kumukwana achevie kama ime yomurubiri mu minchorime iko ikyo robot yo motito mwariga ni robot ngo ikinde kugera ni professor and no monto kolina magendero kabisa kwani bona watu bere batatu linde to usiku murubiri bose bimisa tigangwa ni abantu bonse pe bakisi county ya abantu bonse pe bakisi county na gali asendwe te kinyoru kali kinyoru ne kenene kere imbwata abayibori
nimbwate chiango tigamba kwani mwensi n'abantu bande bamana sana abasayi baminto asondo nsimobetete nabakwanire nonde nko champion for your rights, for your political rights, and onsi kerensa na kerengaki. Right. Asante sana mwancho mutegereri gwikira bono tukuringira umururi wese gaje umusayi bakuru ko musomo tunera wiza crown twalenkiga igano musano mutungo nyuririeta Joshua Momanyi inga mbali kondoka Joshua gosemba manye tinyo ya Momanyi inge bakonda ngali Mugambi elina linki nerete atwengana Mugambi igonda tuchi no next week na bara toke maiga kolendo boseni bwa bene to semia basakira lituko bali mangana konya ko yo mure mutatu yo bye bye till next time. God bless you. Thank you.